Den otro topico, abusadornan di hende muher por enfrenta un aumento di te cu un tercera parti extra di nan condena ora comete e delito aki contra victimanan femenino y hasta mucha muher. Di e siman aki te cu dia 10 di december ta observa actividadnan cu atencion riba violencia contra hende muher. E fecha 10 di december ta hustamente e Dia Internacional di Derecho Humano. E dianan aki ta wordo usa specialmente pa nos por reflecta riba e posicion di hende muhe. Hopi hende muhe ta wordo abusa, maltrata na Aruba aki tambe, manera cu nos sa. Lastimamente ainda ta asina. Mundialmente e cifranan ta espantoso. Nos sa awor aki cu riba cada tres muhe un ta encontra violencia den nan bida. Pues mi ta kere nos mester kere duna atencion na e topico hopi importante kinan. Ya ta mientras tanto 3 aña caba cu mi ta tin e oportunidad di por a traha den Comision di Derecho Humano na Parlatino riba un ley di feminicidio, cu hopi otro pais tambe, berdad, a tuma den nan mes un propio leynan, na leynan nacional. Na Aruba tambe nos por a mira cu den strafrecht, berdad, tambe a tene cuenta cu hende muhernan cu ta wordo abusa, maltrata door di famia. E miembro di parlamento cu semper tin un wowo critico pa cu respet na derecho di hende, ta kere cu ainda tin mas caminda pa cana ora ta trata di violacion di derecho di hende muher. Por ehempel, ainda mester registra e abusadornan y mester crea un asina yama meldpunt. Di e forma aki por haya un miho bista di kico ta pasando. Esaki por yuda cu prevencion.